lupa like, comment, and subscribe. Okay. Sampai ampul-ampulan ini. Lah emang begitu. Kulit kita juga rasanya sampai koplak-koplak koplak. Mau ngeliat uak, Bang. Uak apaan? Uak aung. Yang kentut. Tadi kata lu tut bengu. Apaan ini? Nyampe juga kan, Bul? Alhamdulillah. Enak kagak naik Vespa? Enak, Bang. Iya dong. Banyak yang negor ya? Iya, emang begitu. Tapi pantat gua sampai ampul-ampulan ini. Lah emang begitu. Kulit kita juga rasanya sampai koplak-koplak koplak-koplak begitu. Besok ajak gua ke Ragunan ya, Bang ya? Agak, lu mah tadi aja juga di sono jajannya banyak banget. Segala tukang apaan aja diberhentiin lu mah. Nah, emang apa sih, Bang? Gua tibang ke Ragunan aja kagak mau. Ragunan mau ngapain? Mau ngeliat uak, Bang. Uak apaan? Uak aung. Rambut gua panas banget ini, Pul. Gatel. Yaudah sini, gue biakin dah. Ayo dah. Ayo. Pul, belah sini nih, Pul. Gatel banget ini. Oke. Buset dah, kutu lu banyak amat ini, Bang. Iya. Orang emaknya kutu habis bikin hajatan di pala gua. Buset dah, pantesan aja ini telurnya sampai pada gabuk. Gabuk, gabuk. Nah ini orang pada sepi amat pula di sini ya? Iyalah, Bang, kan lagi corona, Bang. Corona? Lah iya. Iya kali ya. Sepi makanya ini begini ya. Nih, kutu lu aja sampai pada pakai masker tuh. Ah, masker bisa aja lu. Lah, ini di apa? Mbok gua, bibi gua ini pada dagang inian, Pol, pada dagang online. Tuh. Iya, sekarang mah emang pada dagang online, Bang. Kan lagi corona, Bang. Lah, itu orang, Bang. Ya, si Boan itu, Mak. Lah, emang Boan bukan orang? Ya orang, cuman dia mah kagak ganteng. Ganteng apa sih? Ganteng enggak dah lagunya. Nani? Omae wa mou shindeiru. Lu dari mana, Boan? Ya pacal gua. Lah, itu dia ngomong apaan sih, Bang? Nope. Tadi dia bilang agak ganteng dia. Tadi dia bilang dari pasar. Oh. Lu ke pasar ngapain? Dari Paknu no. Sobek madu gua, kekmut. Tuh, dia ngomong apa sih itu? Sepatu dia sobek, main skateboard, kata dia begitu. Eh, Boan. Sekarang mah apa-apa udah pakai online tuh. Lu mau beli sepatu, jangankan sepatu lu mau beli sekarang. Gemblong, kue gandasturi, itu pada ada di online. Ngekno mah. Lah iya. Lu mau beli sempak juga ada di online. Kalau gitu kita ngapa nggak dagang online aja, Bang? Lah boleh. Iya itu. Tapi kita dagang apaan ya? Iya, dagang apaan ya? 2000 years later. Nah, itu Bagol. Siapa tahu dia ada Edi. Edi, ide. Apa sih lo pada? Nih. Lu dari mana, Bang? Jack ngomongnya begini. Katanya lu dari mana? Oh, no, gue nyari patah, no. Ngayang-ngayangan mulu cariin emaknya. Jadi gue yang disalahin. Ngapain sih nongkrong di sini? Pindah aja sana dalam-dalam ah. Tadi lagi ngomongin online-online, orang agak ngerti apa-apa kita beli di online mulu kan karang. Ya ngapa udah sana aja deh, ah. Ya udah dah, yuk. Lu ngapa tadi? Gue liatin pada bingung-bingung banget lu pada. Malah nongkrong di pinggir jalan sama nemu orang. Lah gua ngeliatin empok gua, bibi gua dagang online enak banget Gol, kayaknya Gol. Lah iyalah lagi zaman sekarang mah apalagi lagi pandemik kayak begini nih. Dagang online juga laku semua. Apa nih lu dagangin di online laku. Lah emang iya, Bang, pada dagang online sekarang? Iya, lu dagang kentut juga laku. Kentut? Percaya lu. Pul, pulang yuk. Ngapain, Bang? Ah, udah ikut gua pulang deh yuk. Lah, ngapain sih? Boy, sini boy. Ngapain sih deproknya di situ? Duduk di atas nih. Kopi lo habis gua bikinin. Mana? Biasanya main skateboard. Skateboard. Ya ilah lu ngomongnya kagak becus, lu mau main skateboard lagu-laguan. Lu tinggal di kampung mah kagak usah pakai main skateboard apa sih? Elat lu. Nih, kopi minum nih. Nggak ngopi. Nggak ngopi. Apa kagak ngopi? Olahraga, ya. Ini kopi bagus buat kesehatan juga. Sunah ngopi. Gak percaya lu kalau dibilanginnya lu ya. Ini ngomong-ngomong, Manu nih online ada. Apaan sih? Manu, Kagak jelas omongan lu. Buset dah. Apaan lu ngomong apaan? sepatu. Sepatu pada bolong begini. Oh, lu mau beli sepatu di online? Ada. Ntar lu tinggal lu cari aja dah. Ntar juga apa juga ada di online. Yang penting lu sekarang pintar-pintar lu ngutang-ngutang HP. Ya, makanya lu jangan main skateboard mulu tuh, sepatu lu jadi pada robek tuh. Olahraga. Olahraga. Cuman kalau sampai sepatu lu pada sobek kan kesian emak bapak lu, boy. Ya, udah lu di sini aja nih temenin gua ngopi. Sukor sama Kimpul juga pada au mana bocah timbang begitu gua tinggal kabur. Bener-bener dah. Iya nih, Pul. Gebrakan kita, Pul. Masa kita kalah sama mpok kita, sama bibi kita. Kita dagang online juga yuk. Kita ke Bagul. Tapi ini kagak ngapa-ngapain nih, Bang, dagang beginian. Kagak ngapa-ngapa udah ya. Udah. Lu di mana aja lu? Lama banget gua tinggal ngeboan doang sini. Ini gua habis nerapin dagangan sama Kimpul. Dagang? Iya. Mau dagang apaan lu? Lah gua mau dagang online biar kayak bibi gua, sama mpok gua, masa gua kalah sama dia. Nah terus kemarin ngapain? Ini gua minta tolong sama lu, Gol. Maksudnya fotoin dagangan gua. Oh, lu udah punya dagangan nih, Pul? Udah punya, Bang. Ini dia kagak becus banget motonya dari tadi. Apaan nih? Dagangan King Kong, Kimpul Engkong. Boleh juga sih namanya. Cuman gua liat dulu nih, lu dagang apaan? Nah, iya bukan. Laku dah pokoknya. Lalu PA, kentut lu plastik-plastikin. Lah, kagak punya otak kali lu ya, dagang kentut. Tadi kata lu. Terus bengu, apa? Ini kentut pahit. Ah, lu PA lu lah. Tadi lu bilang dagang kentut. Iya, itu salah mulu, Pul. Kagak punya otak lu ah. Kenapa lu pergi-pergi? Kagak beres lu. Lu pada nontonin doang lu, bukannya pada subscribe lu.